Satu lagi Pael. Ciklah, ciklah hei, ciklah hei.
Puji Tuhan ta, mari demaita. Mar hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Alo mohon Jahoba, jadi lehonon nama Tuho, na pinangidoni roham. Pasahat madalam mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jahoba, jala ibana paimaima, sai marhaposat tu Jahoba maho, jala ulahon nadenggan. Ai holongdo rohani Jahoba midahuhum, jala dang tagamon tadi kononna akana niasiana, haleluya. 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 Haleluya.
na suatu dosan jala para siroha na sumurung. Dipangido roham naeng mangolu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalan na dibahaiko manungguli rohanami, asa hutada hami atuaon sogot. Dibaheni hupaserepami manuaeng rohanami mangido siako. Saileho matodim na badia itu hami, asa porsea hami diholong di roham di hami. Sai hutang yo kami masuaram na mangapoi hami ditiki para sirwaon nuaeng. Asa sapak kami Tuhan uluan na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na ditoru di tano, yang go tuga besi sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ai ona uhumna dosogot, aka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiaon hari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa si ulaonmu. Alai anggo hari papitoni, hari paradian ni jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata, langit dohot taut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhon, dibahenido ubahena di pasu-pasu debata jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian tuan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Rip maita jongjong.
topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani ubahen dipangido hami. Sai sudah tima toru-torum. Asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigema hata baga-baga ni debata taringot tuhasesan di dosa. Songot sitong na mangolu au Nina Tuhan Jehovah. Tungna solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari deita. Turpuk epistel di mingguta sadarion, ima natar surat sian Matius bidu 10 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20, margati soring mahita majahasa siak kami ma ayat 15. Alai molong mardosa dongan mi, topot jala ajari ibana holan hamu padua. Molo ditangi hoko dapat hodo ibana gabe dongan mumuse. Alai anggoso ditangi monho arahona donganmu sada manang dua asa tina tindakon ni dua manang tolu halak nasahata. Alai molo so ditangi hon nang nasida paboa ma tunasahuriai. Molo so ditangi hon nang nguriai etong maibana songon parbegu jala si jalobeo. Nasa ni hotanuna di tanoon, hot mai tari hot nang kibanua kinjang. Jala nasa na pinalua muna di tanoon, saud mai malua nang di banua kinjang. Akup nihi udokma dihamu. Molo mardos ni roha manang dua siak kamu ditang noon, tumang nyakon manang hata diape, jalaon muna doi sian damang na di banua gijangi. Ai anggo pungu dua manang tolupe marhite-hite kewarhu.
Saya dong anak kudo nasida. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare deita. Ripma ita jongjong. Tidakon maha porsyautai, songon nahina tidakon nidongata sa porsyaon disadok portibion rapma hita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imanan itu boni si Maria, naga begabean sia todi parbadia adorang soa bubuan. Ido tuhata natu maun nabernit di panguman ni silatus. Nama tetar paja loibana di hau pinar silang. Natua tuban watoru tanom. Namula mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lawudul tu syamun debata jahuba. Amanai pargugu nasotu dosani. Disima ibana pai muamulak sogo tutanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria to panyala Kristen akan nabadia, dohot desesani dosa, dohot datai namadok, mulak mangulu sogot daging nyalak naong mate, dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Salam. Tikting nama ragam. Parado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria namandoti parmingguanon sadarion, jala aka tamu na sadarion dope parjolo sali marminggu di garejon, upasat hami hata hapor horason sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhiti parmingguata sadarion. Napa duahon ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Kami para lalu gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton,
Selamat ulang tahun, Haju Tubuh, dot ulang tahun, Parsaripion, turuas namar ulang tahun di Minggu Paduan di bulan September 2020. Saya di lewat debatama, gajang di umur, hahi paso, dot akalas niroha. Hatani debata, tu namar ulang tahun, tung sura liput di tahun Jolmai Mangulu, Dengkando marlas niroa ibana di salut nai. Alai marningot ibana hud di aka ari halomon. Aitung torop do akai luna masa sogot lausal pudoi. Parjamita 11 ayat 8. Aka guar-guar na berulang tahun kelahiran dot pernikahan boima taida songon natar surat di tik-tikta sadarion. Na patuluon papungu pilihan sadarion papulu pilihan 72 2A dot 2B do tu haporluan ni kantor pusat dot namar boho. Tu hari Minggu 17 September 2020 neneng roh papungu pilihan 72 2A dot 2B do hita tu haporluan ni kantor pusat dot kas huria. Paupaton pertanyaan wek buima taida jalata jahabe. Palimaon torok ni parhalo dot ruas mandoti pertanyaan buima manginang tajahabe. Torok ni ruas namandoti parmingguan sekolah minggu buima tajahabe. Torok ni ruas namandoti parmingguan Boy matong tajabe. Nomor 8 pelatihan literisasi distrik. Pelatihan literisasi digital IT atau memanfaatkan kemajuan teknologi informasi atau informasi digital untuk kebaktian. Di Patupa di hari Jumat 15 September 2023 pukul 9 WIB sampai dengan selesai. Maringanan di HKBP Padang Bulan. Utusan Syed Ganuk Huria 10 halak. Guru sekolah minggu sahalak. Remaja NHKBP sadahalak. Ama sahalak. Seksi perempuan sahalak. Seksi multimedia sahalak. Dot Parahlado. Taba Padita 5 halak. Nomor sia Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2023. 1 Romawi. Rapat panitia. Rapat rutin di Panitia Pesta Tahun Profesionalisme Penata Layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu. Masuk pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Ria Maitaro aka panitia. Kegiatan dilangkor pada hari ini Minggu 10 September 2023 sesuai dengan kesepakatan dan sesuai dengan keputusan bersama untuk melaksanakan kegiatan lelang dari masing-masing punguan kor di gereja kita yang tampil di Minggu pagi. Punguan Kor Ina Bethesda dan Minggu siang gabungan Kor Ama Immanuel dan punguan Kor Ama Jericho. Dan untuk hasil lelang kor di minggu yang lalu dapat kita lihat pada lampiran warta gereja kita. Tolu Rumawi, Basar Wek. Basar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh Wek Bethlehem di teras gereja kita. Untuk itu mari kita Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian agar dapat mendukung kegiatan Basar dalam langkah keperluan kegiatan pesta di gereja kita. Untuk daftar penerima hasil Basar dari masing-masing WEG dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Opat Rumai, Basar dan total pemasukan sementara. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan hasil Basar dan total pemasukan sementara
yang telah diterima sampai dengan tanggal 8 September 2023. Napasapuluon, Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu telah melakukan pemilihan panitia Natal Sekolah Minggu yang akan dilaksanakan pada tanggal 16 Desember yang akan datang. Susunan kepanitiaan Natal Sekolah Minggu terlampir di warta kita minggu ini. Jadi Natal Sekolah Minggu tanggal 16 Desember. Napa duaon seksi Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung telah melakukan pemilihan panitia Natal Remaja dan NHKBP. Pesta Natal akan dilaksanakan pada tanggal 17 Desember 2023 yang akan datang. Susunan kepanitiaan Natal Remaja dan NHKBP terlampir di warta kita. Akka guar-guarni panitia na lengkap bui mataida songon na adong rala di infokus ni Garijata. Jala tu minggu nanengro diterbiton musengma di warta. Nah, petuluan Romawi, seksi lansia. Di hari Selasa tanggal 12 September 2023 di Patupa seksi lansia do latihan kor masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu Domutusi Ria Masude anggota Nipunguan Lansia Mandohoti Ulaoni. Pas 10 sadaun Dewan Marturia Buima Tajahabi Amanginang. Dewan Koinonia Diakonia Buima Tajahabi. Jadwal Pakobasun di hari Senin 1 hari Minggu Buima Tajahabi. Ruas nama di rumah sakit do na pemulihan di tonga-tonga bagas. Nomor sada Nyonya Tampu Bolon Boru Siboya Wek Nasaret pemulihan di Jabu. Nomor 2 Nyonya Manulang Boru Sianturi Opung Grace Wek Getsamane di rumah sakit Bayangkara. Napatuluon SO Pardede Wek Galilea opname di rumah sakit Siloam Jakarta. Papaton Tumbur Hutagaol Wek Kana opname di rumah sakit Adam Malik. Napalimaun Golfrid Hutapea Wek Nasaret rumah sakit Pekanbaru. Napaonopon Rafael Christian Sianipar Wek Jericho pemulihan di Jabu. Nomor 7 Elpin Pangaribuan Wek Nasaret persiapan operasi bebas di rumah sakit Adam Malik. Pawaluon Nyonya Hutauruk Bolu Gultum Wek Bethesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Pasiaun IJ Simanjuntak Bethesda rumah opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 10 Nyonya Simanjuntak Boru Tampu Bolon Opung Florencia Wek Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Pasa 10 sadaun Ruth Patricia Boru Napitupulu Wek Jericho pemulihan. Warta tambahan di Ruas Namar Said Adong Taban Amanginang. Nomor 12 Melisa Boru Hutajulu Wek Galilea opname di rumah sakit Advent. Tatangnya koma semoga segera pulih dan Tuhan Yesus campur tangan dalam penyakit mereka dan keluarga. Nomor 15 pemakaian GSM dan gereja Buima Tajahabi. Romawi 2 Tikting parepengon sentralisasi do non sentralisasi do transistori Buima Taida songon na adong di lampiran parhepengon ni Huriata di minggu sadarion jara mauliate ma hupasat hami tu akar ruas no mangaleon pilihan bulanan manang tahunan
pilihan persepuluhan hamuliation tuhriata Saidita baitu atama nasa pasu-pasu tuhamu ruas amanami doa nami songonima warta jemaat tuhita sadarion. Tuhan Yesus memberkati mauliate. Papungu pelean Uhud Marede. Damini debatana semurung sian salahu naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna amanginang.
Nunga bongot hita tu minggu pasapulo patto dong Trinitatis. Jalan agabe turpuk jamita. Ojahan ni parsaurata di minggu pasapulo patton Trinitatis sadarion. Tersurat di surat ni panurirang Hesekiel. Biddu tolu pulu tulu. Mamuka sian ayat pitu. Tol hasmai tu ayat 10 sada. Songon mahatani di bata. Hujahama di tonga-tongata. Iaho ali anak ni jolma. Nunga hupabakit ho bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nanggosada di begeho sian pamangaku ikon si pasingot tonon mudoi tunasida sianau. Muluau madok tu halak parjahat ikom mate doho ali parjahat hapedang merbuah-buah ho palubah halak parjahati tumudal hondalan nainian. Mate do nian parjahati di bagasan hajahatonna alai anggo mudarna siat tangam mudo tungguokku. Alai anggo di palubaho do halak parjahati tu mudal hodalan nainian asa mulak sianinian apedang ulo ibana mulak tu madikon dalan nai mati di bagasan hajahaton nama ibana alai anggo ho malua do hosam di bahekko di baheni ho ali anak ni jolma dokma tu pinopar ni Israel ia hata-hatamuna songonod do molo naung manginona pangalausion nami dohot dosa nami tuhami pola tung madate hami binahenni behama pabahenna mangulu do behami dokma tunasida songon sitongna mangulu au ninna Tuhan Jahuba tungna solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati so ikom mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalan nainian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalam muna akana jahati buasa tung tagonan mate hamu ale pinopar ni Israel ido saha ni turbuki. Amang inang di ita saluna dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus tinapul bulung sihupi pinarsaung bulung sahala. Unang sumolsol di pudi aidang si pasingot nasuada. Tutu gudang halak manolsoli di pudian nyari ala ngagudang paingoton ibana ngagudang pasingoton ibana alai dangulo rohana laho manangiho singot-singoti ujungna toho mah sudi akan idok ni napaingotoni gabi manolsoli ma ibana ido tutu molo nga adong si pasingot alai dangulo rohata mabege si pasingoti boido gabe panolsoliod do natubu di pudian nyari alai bohamu sema amanginang di partikyat ta sinoeng natabere dangadong benapay ngoton ngaragam akka pangalahoy na maralo tulo menirohani di bata nungaragam akka ulaw ni jolma naso apala makkaholong idungan na jolma bi alai singot-singoti doho na paingotoni nunga dangadong be nabarani paingoton di partikyan noengon nunga mabiar jolma paingoton nunga gabe didok hita mangatoy na sa ulaw ta molo tapaingo dongatta jadi molo no juluani marlaku rupe gudang akan naman olsoli nang pinunggudang paingoton alidang ulo ibana paubahon roha aliang go di partiket ta sinuaing ragam maaka hajahatoni ragam maaka ulaw na sudinggani alada swadong be na paingoton alanga moro naradi mangi paingoton pasingoton doh mangalubahod donganna asa unang mangulahon dosa amang inang dongan saha persyaon marhiti sada upama na pinakkini di bata tu si Hesekiel di patorang do di sada luat say adong do na jolo inganan na matsay tibo boy-doy di putsuni gerbang kota di patupa do isi na margawar menara jaga adong do isi petugas manang nasada manang na dua tulu halak na selalu maparati-atihon dopak ruar ni harbangani di pamanat nasida do na humaliang atik tungadong halak musuh naro mabuat podang tutong atong ngani luati jadi molo adong sian panatapan ni akka na madjagai manang parjaga di dok dison di bereng nasida sian menara jagai adong ro musuh ekon paluon nasida do sakka manang sangkakala
Ikon paingoton na sida do penghuni ni kotai asa mangaradi. Molotung adong pasukan na buhay mangalaw musuh na roi bersiap mapasukan na di bagas harbangani. Dala akka ina akka danak asa mapor suma tuinganan parista bunian. Asa marhite na adong parjaga boy malua sian akka musuh jala boy diantisipasi diatasi akka musuh naro tutonga-tongani luati. Ido dipake debata tu si Hesekiel song sada upamana. Laho pahotton si Hesekiel gabi parjaga di tonga-tonga ni Israel. Aleho anak ni Jolma ninna tu si Hesekiel. Upabakit maho gabi parjaga di pinopar ni Israel. Molotung dibereko adong akana mangulahon hajahaton. Dang marbuah-buah ho palubahon halak na jahati. Tumudal ho dalan nai. Mate maibana di bagasan hajahaton na. Alay anggo mudarna siakodo tunggokku. Alay anggo di palubahodo parjahati tumudal hondalan nai. Jala mulak ibana siani. Asa mulak ibana siani. Hapeda ngolo ibana manadikon hajahaton nai. Mati di bagasan hajahaton maibana. Alay anggo ho malua doho. Di hilala Tuhani ikon pabakiton na si Hesekiel laho palubahon bangso Israel. Taringot tuaka pangalahon ni bangsoi. Taringot tuaka pangalausion ni bangsoi. Naikon di paingot. Naikon di palubahon. Alanyaha. Aladang di halomohon rohani di bata. Hamatian ni parjahat. Mulak manian parjahati. Tumadikon akkadalan nai asa mangulu ibana. Oma manginang barita nauli na sahat tuhita di bagasan tikyo si Hesekiel dang jadi doho ibana meratap doho bangsoi. Ikon gabi parjaga do ibana di tonga-tonga ni bangsoi. Alani ikon dungo, ikon siaga. Jala ikon takasibana maparohahon sudi nguluni bangso Israeli. Unang terpodong laso dibereng ibana ahana masa di bagasan nguluni akka hala Israel hati hai. Jala ikut palubaun na ima hatani di batah naro tutonga-tonga ni bangsoi. Alani do manginang ikon marsitutu do si Hesekiel mananginangi hatani di batah jala ikon pasahaton namai tu bangso Israel. Naso jadi mauhom manang holan nasib manang na dipasobu-sobu si Hesekiel hatani di bata so dipasahati tutonga-tonga ni bangso Israel. Lasongoni maamanginang molo dipabakit di bata si Hesekiel gabi parjaga. Hitau pek kana porsia. Dada holan parhalado alay gumudang may di parhalado. Alay do nang akaruas ni Huria songon akana toras sita. Songon akanang porsia hita. Tong dodohot hita majalo tugas songon na pinasaha ni debata tu si Hesekiel. Didok tu hita aliho anak ni Jolma. Hupabakit maho gabi parjaga di tonga-tonga ni nahumaliak ko. Tentu beragam amanginang nabuy gabi reaksita. Adong do halak na gabi maralasan. So naso tarjalo do molo didok ko na gabi parjaga. Naik ko majaga ho pangalaho niya kadongan na humaliang ninna. Gudang alasan na parjulo. Tuaha pola palubaw ni ibana. Ay ibana pinunga tang nung nga dewasa. Nung nga madua bido. Naik ko botoon na yan dia na dinggan, dia na so dinggan. Puasa pola pa ngoton. O masada si daliat ta amanginang. Ragam ni akka reaksi uju dijauhi ta gabi parjaga di tonga-tongan na humaliak kita. Olo do tadok songoni. Wasa pola eko palubaw ku ibana. Ibana pe nga matua. Ibana pe nga dewasa. Nga di boto ibana sa sitong nga. Aha nadinggan. Doho na so dinggan. Alani gabi. Sebagian halak manulak ulaon gabi parjaga. Toy mabah. Dangaw pa ingot to ni. Tapi apala jonok hita tu ibana. Apala pas momen na. Pajupang hita doho ibana. Alay gabi sudah do momeni ala tadok alasan
Buasa pala paingoto nih. Sarupa nang dewasa do, sarupa nang matua do. Adong do halak musi, buhado baheno ku palubaho ni. Aina jogal do halak ni. Sian hatubuan ni pehutad denga juguli. Sagaru keluarga na takas, hula-hula na peso ditangihon. Lamau mah. Adong do songo ni amang inang. Reaksi ni halak na di jo, disadatik kigabe parjaga di pangalaho di dongan na. Boy do tutu songo ni, tubuh pikirat ta. Buah benok ku pengoton na juguli. Esan hatutubu na nga juguli bana. Jala keluarganan takas pe pengoton ni madang di BGB. Hula-hula na pengaruh tong dung dan di BG. Bala mau mah. Ima gabi sida lihat ta. Hape dang nata coba dope. Dang nata pakai dope parsuruan ni Tuhani. Tuhan yang menyuruh kita amang inang. Menjadi penjaga bagi saudara kita, menjadi penjaga bagi sekeliling kita. Melepas momen ini di hita hati hai, melepas tiki kita yang dekat dengan dia. Dohonot tadope aluson, hana juguli, sian julu penga juguli, keluarga na pedang ibege, doh hula-hulana, apalam maau. Manang adong doh halak kamang inang manulak gabi parjaga. Alasan na tang pas dope tikina, au pe sibuk dope, pette majo. Jolo tenang majo au, jolo hutangyak ko nataren na muset tokka. Jolo tenang majo au, jolo hubereng jo tikini ibana napas. Nangano deba sesongon na buru-buru, hape las gabe sobinoto ahanan idok. Ima si delian na, hape samulesian Januari 1 Desember lupus. Sobinoto sa di hari betik kinapas, tang bedi paingot dongan na. Hape nung tarjau ibana ditiki laho pasahaton si pasingot gabe parjaga di donganna. Dungi adong kumusin amaralasan. Kadang ikosonari, adong gotikina. Paitem matikina tepat. Tang pola ikonsonari. Musim mololomoro hani Tuhani. Soi babe paingot toni muba dui. Molonga Tuhani marsak muba. Om mamang inang. Aka alasan-alasan na sangat-sangat masuk akal. Aka alasan-alasan na juk dipakai jolma. Alai gabe imah kesempatatta manulak parsurun di Tuhani. Uju di jauh Tuhani si Hesekiel. Aleho anak ni jolma upabaki maho gabe parjaga di tonga-tonga ni Israel. Diulahon si Hesekiel doi. Alai yang gohita di partikian noaingon. Marhite na 5 akasidaliani. Sidalian na memang sangat-sangat masuk akal. Alai gabe alani sidalian ima mago kesempatan ta amang inang gabe parjaga di keluarga ta, parjaga di anak kota di pinoparta, parjaga di tetanggata, parjaga di punguat ta, parjaga nang di tonga-tonga ni huria. Gudang dohita kehilangan kesempatan alani ka alasan-alasan ni. Amang inang dihita salhu na dongan saha porsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus idu alana mulo tataringot tu perjaga, apakah sebagai parhalado, apakah sebagai ruas, apakah sebagai orang tua manang na tua-tua di tonga-tonga ni punguan ekon taingot do takas na sujadi hita lebah manangihon majaha makkahanguluhon hatani di bata ai di sido gogo ni akka parjaga asatuk ibana patupahon ulaunna gabe parjaga dia kadonganna na ikon si picangon na ikon si pudaan dada puda ni jolma dada bisu-bisu ni akka napistar di portibion si pasahatotta alai puda na marojahan tuhatani di bata ido si buanotta laho manogu-nogu laho mamudai akka dongatta na mangulahon hajahatan jala akka perjagai ala mangasahon hatani di batado dang jadi bana mabiar takuboto nuaing pengagudang akan atoras mabiar menegor yanak konna di mana wibawa orang tua ketika orang tua takut menegur anaknya mabiar akan atoras paingoton gelengna mulo gudang akka
kiriman ni geleng nai rupani. Hapa ibo to na tua-tua itu. Na asing do diula geleng nai di pangaratuan ni. Molo hupit cangan noni, gabi som robi tongosan na tuau. Gudang dua kana tua-tua, gabi dang berwibawa, dang barani, paingoton akka, ya nakon na pinoparna. Gudang do nang akka parhalado, dang barani paingoton akka ruasna. Gudang do akka pedita, dang barani paingoton akka situana. Jala gudang do akka situa, dang di barani paingoton akka ruasna. Ala dang hatani di bata nagabi ujahan dipakai laho madalaton ulauni. Parjaga di tonga-tonga ni portibion na pinili ni di bata na jinow ni di bata gabi parjaga. Ikon barani unang mabiar, unang hohom, unang dipasobu-sobu akka hajahatoni. Ala keluarga, ala dongat tubuh, ala hula-hula do akkana asing. Gabi dang mangula hita songon parjaga di tonga-tonga ni na humaliang. Aka parjaga di ngulu ni haporsiaon ikon totong do amanginang mangulu ma semangat ta songon aka parjaga hita penjaga umat, penjaga kehidupan manusia. Asa tutu hita mangulahon lomoni rohani di bata. Alani do manginang tayong matang jawab tay. Najulu tu si Hesekiel lo tanggung jawab di pasahat nuaing sudi hita. Nang kanaposo pe bertugas do soon penjaga, minimal penjaga ni adikna, penjaga ni kadonganna. Pajaga, parjaga di jolmai asa unang mangararati dosai. Amaginang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songonima nang akan apinalubai. Halak akan naung dipaingot, halak akan naung dipicang. Songon halak akan najut hita taruli dia ke pamudaion. Orang-orang yang dinasehati, orang-orang yang ditegur, orang-orang yang diarahkan. Tong do meragam reaksi ni jolma molo ditegur, dipicang doh dinasehati. Marmacam tong pangalahon ni jolma molo dipicang ibana, molo dipaingot ibana, molo dijaga parangena marhitiak ka dongan na humaliak kita. Adong doy memang natinggil separion na mabigiak ka picang-picang. Bah ima tutu nasala iba, salah mau sih. Mangido maaf may iba dang niulangi we. Ngajarang ko na manginang terbigi di bagas at tikyo nate. Tungadong pehita na merasa si tonggo singok-singok ni dongani ulo-bulo. Toy mak sudido jol mabeso ni nganita. Ngajarang adong halak naredi mangakui salana imadah. Masalah bibe di si. Mudah-mudahan mak boy margogo paturehoni. Akan na pinaingoti, akan na pinalubahi, naing matinggil si parion na ubigi suara ni parjagai. Jalarade hita di palubba, asa taruli di hamubaun ni roha. Doh di hanguluan. Najut amanginang, na di persuada do hata ni parjagai. Anak-anak tidak bisa menjadi anak yang baik karena dia menolak suara penjaganya, yaitu orang tuanya. Dohot akaragam ni pangalaho na manulak akka suara ni parjagana. Ido gabe sibo ciri ni ragam akka hajahaton mangararati di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Alin tabereng majo ragam-ragam ni akka alus na mungkin tajalo hita. Molo sahat hita mak pasahaton poda pasahaton tona tu akka naso majalo poda tu akka naso majalo akka sipaingon. Na parjulo boy madohon na song tu hita manginang. Unang at toyaw, dirim mapature. Totu molo tabigi songo perjaga hita manak songon na mga lehon nasihat hita, tabigi alus songoni unang at toyaw, dirim mapature. Buido tersingguk kita. Jala buido gabi hacit rohatta. Alay.
Molo ngada po ta alusi amanginang songoni didok tu hita, na pasti si hamolate honotta nung ngasaha pudai siak kita tu ibana. Molo songoni pe reaksi ni ibana, reaksi ni pudai dui, karena dia diserang kenyamananna. Salilingod daw na barani tong paingot kan, alay dung barani hita paingot ton ibana, ruar mahatay. Tidak apa-apa amanginang. Ngasaha pudai itu ibana. Molo pe didok tu hita alusna, unang at toyaw, dirim mapature, tampala persoalan di hita. Alay molo mabir do hita, ro alusot tu hita gebedang tapasahat po dan nakingani, molo dang taluk tapalubahod do ngata alamabir hita madapok hata songonon, gabi mariswang mah amanginang padjuon na sahat tu hitay. Napaduahot tagamot tadu alus rosyan akan naso mangului puda songonon dohonon na tu hita. Isi huru apa yang otonaw, sona ripek kuho, sona natorasu, sona manangisek kuho, jaladang siak kuaw mangan. Pe halus ni najuking don, halus ni halak na sumajalo puda. Isi huru apa yang otonaw, sona ripek ku, sona natorasu, sona manangisek kuho, jaladang siak kuaw mangan. Ba memang ulo do gabi maditu pakilalaan ni na mamudai songoni. Patohodo bah dangaw tutu mangaleho komangan. Alay na holong doro hakku diho ubahen na hupudai ho. Ima dohono niya kanapa satu pudai muse. Alay molo gabi mabiro hita hona hata songono na manginang tong magabi sudda muse pajuon na sahat tu hitai. Olo do muse na paling hacik muse begyon niya ka na paingot tong. Unang pabade-bade hukko paingot tonaw. Piternong buhahor wa pangalahom. Ini serangan balik ini yang manginang. Tor diserang balik doak kenapa ingot to ni. Pabade-bade hukko ternong buhahor wa pangalahom. Umatong aka alus ni aka najuking marroha naso mangului puda. Naso majalo kasi pasingo siya nakadongan. Alam mo lo haruar hatai. Itu tandanya sebuah serangan telah masuk kepada orang-orang pelaku kejahatan. Jala ima reaksina dung diserang kejahatan nai. Dungi napau patton adong do alus muse ngasai beibah au do mananggung dosakku dakko nena. Ope sada alus doon napatuduhon tang dijalo ibana pudei au do mananggung dosakku nena. Dang sari di hoi, sari di audoi. Aido di soraki akan atoropi uju mempersilakon Yesus. Diburi silatus tanganna, didok silatus hati hai dang sari dia wininna. Hami memenanggungi ninna kan atoropi do, doh pino pernami. Dang tarjaloni natoropi akka pudei. Jadi molotong Jepang tasongoni hata amanginang ngasaibe, audo mana dusakku dakko. Audo musi tua pinarokoi dakko ninna tu hita. Anggui nampol haci rohat tadi sih. Asa nang tua pinarokko do amang ubahen na hupudai ni tatong. Asa nang pahaci tu tau nom mudusami ubahen na hupudai ni tama. Jala adong musetong nasongon na menyentuh roha. Ulo do natapudai songonon. Ibay maulu sahat sabil tangis na dang dibotoho jala dang ditadaho isiaw unang pala pudayaw au dang maboto sudi ngulukku atarnin na kan ulu mahita gabi tersentuh amang tahe haruan adong do haru pergumulan na bahin na diulahon ibane tapi tidak masalah amanginang manang nasongod dia pe konteks na podai iko sahat tu nasida mulu penang taboto aha na masa jala dang tatadda isi ibana aha malatar belakang ibana mangulaun hajatoni alena taberang ditikii alana taboto ditikii diulahon ibana hasalaan ido bahen nata pudai ibana. Songoni maraga mamanginang gudang go reaksi ni jol mamuluta pudai. Jala pasti dijupak kitai manangisi hianong mamudai akka nahumaliang na keluargana pasti do asing ni akan langsung mangului nakin na perjulong na hudok kami salam au di situ tunga huulahon na hurang dinggan. Marsoba maau tuhamu hula-hula namin molo pas hula-hula na rupani na paingot to ni. Alay di samping nih gudang doa ke penolakan-penolakan jala hilalaut tadi dan kita harus melalui itu
Songon akka perjaga hita. Aidang sudi akan nata jagai pitor mengalihon rohana, paubahon rohana. Gudang dua ikon na julu mengalami gudang proses. Jala hata na pe macai gudang, macai hacit, begiot tadi si pariotta. Ledang masalah ya manginang. Asal ma nunga sahat si paingoti lubba-lubbai tunasida. Urusan itu hatta nama museh. Majadihon lubba-lubba natapasahati. Boy dihanguluhon natapasingoti. Manang moloso dihanguluhope. Ibana nama tutu nama naudusana. Alani doa manginang doa nga sahaporosyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Isi maparjagaon noaing di ngulutta. Ngulusian haporosyaon tatadok debatado nama jagai hita. Debatado marhiti tot di perbadian atau tong menungguli paingotok kita. Ay molo salah mangalak kahita. So dibereng dongat dope. Aleng nga dihusip petuhani. Salah dolak kami. Ay molo neng salah hita mangulahon akka siulota. So arong dope dongan mabotoy. Aleng go tuhani nga paingotok kita marhiti tot di perbadia. Unang bahini. Alanita hati dakot do. Ise do parjaga nasa sitong nga dihita. Debata marhiti tot di perbadia. Ada orang so diboto jolma, ada orang so sahat tu akka jolma, akka hajahatot tai, anggu di dibata nunga jumolo hita di paingo, jalan nunga takas diboto ibana. Debata dong marhiti to dina to di porbadia, nama jagai hita. Alani molo tinggil lo hita mabege suara ni to dini tu hatai, terjaga do lakata, asa undang madagu hita turagam ni akka hajahatot. Mulutung pesanga hita terjulung mengulahon hajahatoni disolsoli tasolsoli dorohata marhiti gora-gora ni tod di porbadia. Alanido tod di porbadia do nama jaga hita jalalos hita pe na sadar di bagasan panugunuguon pajagaan di tod di porbadia hita pe taramot tod do ngulutta tajamot tod do dalatta asa unang madagu hita tu bagasan nak hajahaton. Jadi ketika orang gagal menerima tuntunan di porbadia, ketika orang gagal menjaga diri sendiri, majamoton diri sendiri, itu bahan narekot halakna asing, laho menjaga hok kita. Alai pada umumna amanginang, gudang dohita, jal hampir dohita sudi pernah gagal majalo panogunogon itu di porbadia, gagal hita didirita menjaga diri sendiri. Alani tuani majalah mauliate ma amanginang. Adong do piak kahalak na jonok tu hita. Naradiga bi perjaga di hita. Siapakah mereka? Boy doi keluarga nasolhot. Isarana suami istri natoras anakon hula-hula tulang abang buru dok satorusna. Nasida molo memudai hita. Ulo do sugoro hata. Asal pajupang doh tulangon holan na memudai ini takat tulang tai. Asal pajupang doho na tua-tuon holan na mamudai ulo do sugoro hatta ale tagatti masuduk pandangi amanginang pabua kita membutuhkan akka perjagai kita membutuhkan akka pudai mungkin pada saat idang tepat pudani itu hita mungkin cara penyampaiannya yang tidak pas alai tahamulate humma adong dopi akka perjagai jalata budaya humma musai amanginang halak bataki halak na ringgas tu mangihon poda dan halak na bais majalo poda ulo na julu halak batak dipodai uduk-uduk do ulo amung ulo inong ulo tulang nang pedi rohana manolak alai uduk do ang gunuay bah ngai pataridahon secara frontal kau salah sok-sok memudai biarpun amang lebih tua dari saya nggak usahlah sok-sok memudai aku juga tahu kok apa yang mau kulakukan ninna. Kita membutuhkan perjagau namanginang. Itu mungkin suami kita, mungkin istri kita, mungkin anak-anak kita, mungkin orang tua kita, mungkin hula-hulata, tulang tak amang burutta, na burutta edatta. Siapapun itu yang dekat dengan kita. Dipakai Tuhan itu nasida gabi perjaga, menjagai hita, memudai hita. Atik tungadong akan nalilu dalatta, akan nasala na taula, nasida mapaingotok kita. Jadi unang suguro hatta di paingot. Mungkin dang terima hita tiki di paingoti. Tapi kita bersyukur ada orang-orang yang Tuhan suruh menjaga kita, paingotok kita. Asa unang
lilu dalatta. Kadang-kadang kita kan bingung, salah dong hubainot Tuhan. Mau kita bagi ke orang lain, ceritakan ke orang lain apa yang kita lakukan. Mailahi ta suatu gabi tihasan noni. Alanya sian na supanaga ta adong dongan nama negor hita. Adong keluarga nama negor hita. Uberek ko songon na songonog ba. Ahana masa. Tarsonggok mah hita kan. Bah. Kita bersyukur amang inang. Perjaga nasi songoni. Sian keluarga dekat kita. Masih Tuhan utus untuk menjaga hidup kita. Asa malua hita sian hajahaton. Doho sian akka sakap-sakap narua. Boy dong. Perjaga itong sian parhalado. Sian huria. Doh akadongan sapunguan di huria. Nasa huriai marsi paingotan. Marsi pudaan. Alanido. Nang pegudang akka tubuh perbedaan alai pasingok nasada. Gabi tubuh perbedaan di gereja. Itu tanda. Naso si jalo puda di tonga-tonga ni pungwani. Mulo tahamula tehodo dikirim di batado parjaga di tonga-tonga ni punguan di tonga-tonga ni huria. Asa adong majamot to nakapangalaho ni huria asa hot di bagasan lomo ni rohani di bata. Si hamula tehonot tado yang manginang. Jadi dang pola gabi pultak perbedaan mulo adong halak na mamudai hita di tonga-tonga ni punguan di tonga-tonga ni huria. Segaru di luaran paremanipi paingotok kita bersyukur. Apalagi masih tonga-tonga ni huria paingotok kita. Tahamola tehom ala adong do di tongos di batah perjaga di hita. Boy do ite tangga donga tubuh donga sahuta. Ipi gabi perjaga do di hita mangina. Jadi mulunga adong punguan persahutaon dohot akka namar tetangga dohot akka nasahuta. Itu baik na sisada anak sisada buru. Ekon boy do gabe perjaga tetanggai dongan tubui dongan sahutai. Alai buhama bahenon perjaga di jolma ati amang inang. Holap piak solok ni na tetangga nabaga kiti tanggai ulunga mago. Bagaimana jadi perjaga jolma, menjaga ugasan ni dongan nape subui. Olam beri di bereng melamu manggai otik tak pala permisi ibuat ton. Apa nga itip na punasay agad tabu manonon narohana. Apa sotokid di mana lautu dapur nga mago. Buhama gabi perjaga di ugasan, perjaga di jolma nanggo ugasan ni tetangga nape subui doho iba na menjaga. Ini jadi pergumulan kita amang inang. Alay sa sitonga tetangga namar donga tubuh namar sahuta terjodoh hita gabi perjaga dia kadongata jalan parpudi amang inang ise do perjagaon ima akka musutta akka nasuguro hatta mida ibana do akka nasuguro hana mida hita mereka juga Tuhan utus menjaga kita maul do amang inang dapok ta kritik na tulus ya dongata biasa na molo donga kompak ta ipuji-puji do hita buhama sa dapotan ibana mantak do huida bah baga tasmi baga bajumi baga sudainna baga sudi tang salai pasti dun omi hudukung do huida di sini nah jarang do manginang kawan karib kita menegur kita dalam kesalahan kita dang dapat hita sian kawan kompak alisian musutta dapat hita kesalahan kecil kita pasti dia bisa tahu ibu to ibana doi ai di lebih ubagas do musuttai manulikit hita daripada do ngattai. Ipa ihu musuttai do hita sandadaw. Holan naso tabereng do. Tapi dia mengamati kita dari jauh. Sian akka parangetan ageleng satu parangetan na balga direkam. Jala bisa detik ultup ponon namai. Odoho. Jala tadok memulihat itu Tuhan. Dia juga disuruh Tuhan menjaga kita. Lengkap na HP hahurangaki direkam musukon say husukku ni sa lelengot tu kawa kompakku dang adong nama boto dang adong di boto dang ipabuah jala hita sa diri pe dang nataboto ng songoni pangalahot tadi bereng jolma alay dung mapultak mabadani musuh taboto ma bah songoni do HP penilaian ni ibana tua gabi adong bahan koreksi di hita alelas boy do tong nang akan naso tatadda na hola persahalian do pehita Jepang boy gabe perjaga di hita ulum law mahamua manginang tuhutani anak komuna
manang di Jakarta, manang na di Manado, manang tu dia marminggu mahamu, ibegi hamu medesi parhalado merjamita. Anggo di Medan ni ibegi hamu jamita dang apala terpengaruh. Aliala ibegi hamu di Jakarta, ibegi hamu di Manado jamita, bahiru hapi bah. Toho ni dok ni padita ini na. Anggo di somma jamita honi ngamak nape 10 hali ibegi hamu dang ibuka hamu roh hamu ale malu di hutan halak, bah hidu hapi bah pas do hapi. Jadi boy tong nang halak sen nadawi gabi dipakai di bata perjaga di hita atau ngamanginang unang sumol sol di pudi dang si paingot nasuada. Tuhan mengirim banyak orang menjadi perjaga di ngolutta, pengingat kita, mengingatkan kita asa totong hita di bagasan nadinggan nauli di pasu-pasu Tuhani mahita gabi pribadi na burju na mengului Tuhani. Amin martang yang mahita. Kupuji hami ho Tuhan, nunga hubegi hami hatam di parsauran nami di minggu sadarion. Pasu-pasu ho mahatami di hami. Nang songon akana di paingot hami asa tinggil masih parion nami. Jala ulu hami tumangihon akapuda do si paingot. Nang akana di jauh hami gabi perjaga margugu mahami. Mangasahon hatami pasahaton nami ma akka puda tu akka dongan nami na humaliak kami. Pargugoy mahami saluhu na Tuhan nung ngasaha bihatami di hami mangula may di tonga-tonga ni gulmi ning ulo nami si ganupari. Ali Tuhan ditikyon rapdo hami martangiang di bagas coromon. Bagas inganan pertangiangan do bagas joromon di lehokko di hami di huriamon. Alan itu tu dipakai hami matikyon lahu masih tangiangan di tonga-tonga ni akana masa disudi akka huriam akalas niroha nang akka parsahiton manang dia pe dison mahami Tuhan rap marsi tangiangan hutangnya ko kami huhamolati ho kami akka ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran di bagasan mingguon adong 43 halak dohot na marulang tahun parsaripeon pitu keluarga tinggal ni basami naong pinasahami di ganup ruasmu di ganup keluarga setotong mauduti itu hantu akatikin aneng ro pasu-pasumpat donganyamu pangajariamu do sudi nang akalas ni roha nasiakoi lehom mai Tuhan di sudi akan namarlas ni roha namar ulang tahun kelahiran doh namar ulang tahun parsaripeon di mingguon laos hutangnya ko kami ma Tuhan akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na pemulihan di tongani bagasna nang na dirawat di rumah sakit. Inang nyonya tampu bolon boru si buea sian wik Nazaret na pemulihan nuai. Hubuto hami doho Tuhan para siroha doho di inanami i urupi ma inanami jala pasu-pasu pargugui pamalum sahit di pamatangna. Inang nyonya manulang boru sian turi naung rap dohot hami di tikyon huida hami nung ngahipas inanami i mauliate ma Tuhan. Sailam pahipas ma inanamion asa tujuluanon bui dope laho marsaur dohot ho di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu nang akka pinoparna di amanami amang SO Pardidi sian wi Galilea na dirawat na yang di rumah sakit Siluam Jakarta sai pasu-pasu ma amanami i sahat di huma daging dohot todina totong hu pasahat hami Tuhan sian bagas joromon hami pasahaton daging dohot todini amanami tu tangamu sai homa na puna amanami i jala totong ma parguguy amanami i makatidakon hodo Tuhan si Pangulo jala si Palua marhiti Kristus Jesus. Utangnya ko kami nang amanami amang tumbur huta gaul sian wi kana. Pasu-pasu ma Tuhan amanami na dirawat na yang di rumah sakit Adam Malik. Asini rohamma na maparguguy doho pamalupon amanami i. Nang di amanami Golfred Hutapea sian wik Nazaret na dirawat na yang di rumah sakit di Pekanbaru. Daupe nasida siak kami alepos dorohanami tangyang namion alusamu jalap patongonommu Tuhan hamamalumi di amanami i di Rafael Christian sianipar enak komu sian wik Jericho pemulihan saya pasu-pasu ma Tuhan asa malum di hilala buimu seibana Tuhan beraktivitas di amang Elpin Pangaribuan sian wik Nazaret napai mahon jadwal laho operasi di rumah sakit Adam Malik operasi jantung pasu-pasu amanami Tuhan jala pergugui papos rohana hodo mangalihon hama malum jala hodo natuk mama masu sudi tindakan medis nana yang si jalo onna
sahat di homa sudi akka persiapan Tuhan pos marohani amanami lahoma dohoti nang di inanami inang nyonya hutauruk buru gultom sianwik Bethesda salak inanama tua inanama balu Tuhan asiroham pergugui ma inanami di parsahiton na napiak nang di rumah sakit Bunda Tamrin urupi jala dongani inanami pasu-pasu nang pinokparna marsadani roha lahoma nang yakon doho pature-turehon inanami di parsahitoni asa tumibu malum parsahitoni inanami songonima nang amang iji si manjuntak sianwik Bethesda na dirawat nang di rumah sakit Bunda Tamrin asini rohama na mangalehon gugu dot hama malum doho nama masuk-masuk katindakan medis asa gabe parhitiamu Tuhan mangalehon hama malum di amanami inang nyonya si manjuntak buru tampu bolon opung Florencia buru sianwik Jericho na dirawat nang di rumah sakit Bunda Tamrin dotong ma asini roham jala dengan ibasam patongonomu di inanami lehon mahama malum dohot gugu pasu-pasu maka tindakan medis na pinatupani aka dokter pangubati asa parhitiamu mga blokonsahit sian pamatang ni inanami asiroham Tuhan pamalum ma inanami songonima nang di si Ruth Patricia buru na 70 sianwik Jericho na pemulihan nuai urupi jala pasu-pasu ibana Tuhan pamalum ma ibana situtusnya na kepersahitonna dohot nang buru ni Huriam Melisa buru huta Julus sianwik Galilea na dirawat di rumah sakit Advent sai urupi jala pasu-pasu ma borumi malum siana kaparsahiton di tike na jonokon nangaka pelayanan doh ka program di tongani Huriam pe Tuhan sai pasu-pasu me sudi merdalan asa marsangap guarmu jala sudi akka parhubasmu sian akka perhaladu nang sian akka ruas ni Huriam na doh dia ka pengurus seksi nang dia ka panitia pembangunan nang dia ka panitia makubasi pesta di tahun 2020 tuluon saya saluhu nama hami Tuhan gabe parhobas na burju dia dopanmu nama milihon saluhu na gugunami doho nadong di hami bahen sangap di guarmu marsangap maho Tuhan di tonga-tonga ni Huriamon sahat di homa nang ulaw nami keluarga nami di bagasa samingguon homa nama masuk-masuk akan niula nami padau hami siana kaparsahiton dohot parmaraan pinuji maguarmu ali Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapapung umapiliata huhu mahita marede. Tuhan
silu sosoima dunganmu jolma liliana ni portibio aku nibuan ma lantutu hata akan alilu di main tanoh honang terdarat do lau padarat ton tanda naung Yesus tatang yakom mapeliata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asahu perhasiak kami pilihan non pati bulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgiri hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajaunmu, say saut malomu ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardusa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amin, amin, Selamat hari Minggu pasatai matupunguan ama. Salam amanginang unang jo mula kita ala nadong gope ende kur dipersembahkan kur ama kolaborasi dot kur ama Jericho. Kuliah kami upasapan matiki tu pungan kur. Lumobi tu hita khusus we Galilea unang jo mula kita ta bereng majo dongata kur ama dot kur ama Jericho. Budima. Cik, cik. Cik lah. Cik.
Cek, cek. Oh, gateng-gateng doa ka mau ba? Jadi maulate ba dihita di amanami do dinanami ruas HKBP Immanuel. Tabereng mai joloon na tampil minggu siang ima kolaborasi kur ama wek Jericho dohot kur ama Immanuel. Baik ma guru nami. 3 lagu do ama guru. Do 2. Mantap. Isi juru rela, juru catat. Seksi dana. Isi mah museon. Mbak tujuh itu. Bethlehem. Iya Bethlehem aja. Sendiri ya, itulah. Bantu catat.
Sian Punguan Nikorama 100.000. Kau na asik ku bege teh 100.000 teh. 200.000 mah bae nah. Ade, gabe turun ade. 200.000 pasian Kur ama Immanuel. Baru tutusian kita ketua. Pak Dos Marwata teh. Siap kami Kurama Jeriku 200 matok. Mau lihat ya mak? 200, 400.000 dope ate. Akasian keluarga maju tahigil ate isi teh amu inang na giot mangalelang sedia. Tu pribadi majo adong na martudu kamu 50.000 pe jalo do. Iya. Sian kami keluarga Sianturi berutagaul 200. 200.000 keluarga Sianturi. Sian keluarga Napi Tupulu baru Simatupang 100.000. 100.000 rupiah. Napi Tupulu baru Simatupang. 200.000. 200 teh. Sianau Sibolon baru Simatupang 100.000 mak. 100.000 rupiah. Martoba jomoto. Sian kami keluarga SP Tambunan berpanjang 100.000 rupiah. Tambunan 100.000 rupiah. Ada ngope? Iya. Siap kami keluarga B Pangaribuan Borobudur Singa 100.000. Siana keluarga El Sinaga Boru Siagian 50.000 rupiah. Keluarga Manurung Borgulkom 100.000 rupiah. Sian keluarga Huta Galung 100.000 rupiah. Siap kami Situa Betul Menua baru 9 juta 100.000. Sian Hami Situa Sitorus 100.000 mak. Sian Hami keluarga G Tapu Bulun Sintua Baru Tarigan 200.000. Sian kami keluarga Siregar Borutulnit 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Mantap. Kami keluarga El Siahan Siregar baru turnip 100. Silalahi 100.000. Siahan baru Silalahi 100.000. Ini maju teh. Stabijo, adong 10 juta teh, itu? Adong 10 juta. Ikon 10 juta dong. Target. Dan kau bisa nak ke keluarga kainong. 4 juta. Baru 2 juta dobe. 2 juta dobe. Tartabu tong mek kamu joai laguna baduaon. Asing musai nasian nate, sia durung-durung. Tabu do inang udah lagu dia kamon. Iya, 200.000 dari Nyonya Panjaitan Baru Tapea. Melatih inang udah. Ya, pati jutong. Saya bereng-bereng akai na do depet na. Ikon udah potong sada. Udah potong sada. Keluarga Sianturi Boru Hutagaul. Ini tambah lagi tadi dari bapak. Ya, ini dari ibu. Ate. Iya, pati junang sabar mau cerita teh. Lo maju istrap mau hijau lo. Sian Hami, Nyonya Batubara, Boru Sitorus, Opung Joseph, 100.000. Opung Joseph, keluarga Batubara, cash 100.000. Ada kopi? Giot do inang. Oh iya do. Tomat.
Nyonya Batubara. Berapa tadi? Ayo, adong kope. Oh iya. Sianami Nyonya Simanjunta Borusiahan 150.000. 150.000 Nyonya Simanjuntak Borusiahan. Iya, dari saya Mama Ventin Boru Simanjuntak Rp100.000. Rp100.000. Adong kope di Pudion? Dong itu. Adong kope siap kamu? Sian bendahara. Udah potong jo bendahara jo teh. Ada itu. Halus itu. Sama naik gil aka amai. Cek keluarga DR Napi Tupulu Bordo Isaribu Rp100.000. Rp100.000. Apa yang panggil naki 50.000. Gak bisa 100.000 lian. Adong kope. Nyonya Napi Tupulu baru dolok 1.000. Dilai dapat tu itu doang. Oh itu hati. Baik itu semua di usip lain nak kita. To kamu doa namang Ya. Sian Hami keluarga M Simanjuntak Boru Toga Torop Rp200.000. Rp200.000. Ada apa itu? Sia juta? Adong sia juta? Adong kope? Baik mah lagu kedua teh. Tapi gimana jauh lagu kedua? Lu
Jadi mau latih mata dok tu bunguan kur ama Jericho dot AKBP Immanuel alaot dope asam gudang musyaka akama dohot markur di huriata terlalu mobi di aka wek nasing marfoto majita diru foto aduh napa sa gulung foto dulu dek. Sarangnya senyum dong. Iya, boleh. Adong kope.